música. Señal, ven, acércate. 1, 2, 3, 1, 2, 3, vuelta. ¿Ve cómo se aprende mucho más fácil así? Cuando tú me enseñas, yo siempre aprendo más rápido. Ay, qué lindo. Ven, dame un beso. Ay, se comió la cosa para después. Yo... Ni vos nada. O sea, nosotros estamos aquí en tu establecimiento, ensayando nuestra rutina para no interrumpir tus importantes labores. Creo que tenemos mucho que conversar. Nerón, ¿qué onda? ¿Quién es este huevón? Su nombre es Dolor y forma parte del pasado. ¿Ya escuchaste, huevón? Ándate nomás, no te quiere escuchar. Tú, no lo pierdas. Solo él, sabe cómo hacer feliz a un hombre. Ay, mi amor, no le hagas caso, este huevón no existe. ¡Música! ¡Música! Este todo enamorado de la luna. ¡Ay! Dije este todo enamorado de la luna. Es que nadie sirve acá. ¡Ay! ¡Déjalo! ¡Ay! ¡Ay! ¡Pero qué horror! ¡Se le dejaron como mango! Menos mal que ese señor es tan acomodido que fue corriendo a rescatarlo. Mi amor, me engrandeces demasiado. ¿Hay algo que quieras decirme? Que te amo. ¿Por qué no mejor en vez de andarse besuqueando echa a este desgraciado? Así nunca van a terminar de ensayar. Eso, ensayen mejor y ensayen harto, que para eso les pago los muertos de hambre. ¿Muertos de hambre, desgraciado? Acuérdate que antes no decía caballero de Alcurnia. Ahora. ¡Ay! Nerón, te dije que era la última vez que te lo aguantaba. ¡Ándate para allá! ¿Qué pasa? ¿Qué pasado? ¿Qué te pasa, desgraciado, que te creí? ¿Ah? ¿Tú qué desgraciado que te estás haciendo mi amigo? ¿Ah? ¿Me estás tratando, desgraciado? Obvio. Igual la otra que era. ¡Ay, ¿por qué? ¿Por qué me hacen esto a mí? ¿Acaso no me puedo echar un polvito tranquila? Nada lo que hiciste ahora, ¿por qué? El odio querrás decir, porque este muchacho está lleno de odio contra el mundo, sobre todo contra la gente que lo ama. Si no es por mí, yo nunca veo a este weón. Rosita, paginita, por favor, volvamos. Perdóname, porque hace mucho más, te lo juro. Ay, ¿por qué le pidieron a ella? Si fue que te cagó, weonao. Sí, no, soy entero weón. Mejor vamos antes que te saquen la chucha y me echen la culpa a mí y me digan porque fuera terrorista. Ya, ¡Vamos! tenemos mucho ¡Vamos! Ay, qué increíble. Hombre. Por eso no hay nada mejor que volver con un varón. Los mismos gustos, los mismos intereses. ¡Paginita! ¡Paginita! ¡Tengo hambre de ti! No está, ya voy yo. Ay, señor, necesito descargarme. Bueno, que se descarguen en mí. ¿Qué pasa? A mi signo del zodiaco, tu futuro ya resuelto. Nunca me desvíes. ¿Así?
loco, como dice Ogu. Ogu, el personaje este de los dibujos de Ogu y Mampato, el de las caricaturas del año 60. ¡Ah, que son fome! Perón, estamos muy lentos. Tú estarás lenta por esa inmensa ubre, digo yo, pues. Ay, mejor toma tus puestos, vaca lechera, que te vamos a enseñar. ¿Te gustaría salir conmigo? Bueno, no la ganáis. ¡Voy! Vamos, dar instrucción 4. No, se gana poquito, ¿Nervioso el hombre? Mire, lo que usted tiene que hacer es bien sencillo. Cuando llegue la gente de la empresa, los mineros, los trabajadores, usted les pide credencial y los deje pasar, porque pertenecen al equipo, ¿ya? ¿Y las esposas? Ah, no, ahí la cosa cambia. La esposa es gente externa al personal. Así que cuando ellas lleguen, usted la registra bien registrada, les pasa estos frasquitos para que orinen acá, ¿ya? No vaya a ser cosa que tengan algo escondido, usted sabe dónde. Ok, señor empresario, ¿usted es quien manda? Bien, muy bien. Lo dejo entonces, para que haga su pega más cerca, ¿ya? Buenas noches. Credencial, por favor. Soy el magnífico operador de planta. Aquí está mi credencial, joven. Aquí tiene una propina para que se tome algo después. ¿Ya, mi negro? Pase nomás, pase nomás. ¿A dónde vais, chata culiá? Uy, ¿dónde joven ese rubicito? ¿Qué te prendo ahí? Pero si yo voy donde joven, el No, rubicito ya, ese. toma. Vea. Disculpe, pero yo no tengo ganas de ir al baño. Si yo ¿Y quién te tengo dijo que ganas fuera del baño? de ir al baño. ¿Quién te dijo que fuera del baño? Aquí nomás, donde mi ojo te ve. Pero si yo vengo a comer, Acá no. Abre la pierna, vamos. ¡Qué humillación! ¡Cállate! Aquí viene maestrito. Pase nomás. Yo estaba levantando las manos ya, pensé que era a revisar. ¿Cómo se le ocurre? Si aquí no somos trogloditas, Ah, ¿verdad? normal, gracias, compañero. ¿A dónde me tiene cachera? ¿Qué andas trayendo? Oye, invítame un traguito primero, bo. Cállate, negra, desubicada. Ya, toma. Oye, ya, tranquilo, jefe, si ya me sé el procedimiento de memoria, oye. ¿Qué pasó, compadre? Acá el magnífico ya nos saluda. Allá su ganchito, desde que nos Uy. vendieron. ¿Cómo está? Pues terrible. Pero saluda ahí, ¿o no? ¿El dúo dinámico? ¿Cómo está, compadrito, tanto tiempo? ¿Y cómo anda la vida, socio? Malena, compadre, sabe que acá me salió un poroto con pelo. Y tuve que ir al médico y sabía que me hacía que sacaron radiografía, pues. No me digáis nada. Es el colesterol. Lo que pasa es que hay que ir a revisarse, hay que sacar, hay que dejar de comer todas las cosas dulces y todas esas cuestiones. Es una mierda. Sabéis que acá también debajo de la tetilla me salió una cuestión media rosada. Ay, compadre, ¿cómo te salió eso? Tápate, tápate. Es que eso le estaba diciendo a los niños, parece que es tanta azúcar que no. No, no era azúcar. Eso es un tercer pezón. Es una inteligencia, compadre. Mira, a mí algo me salió por acá. Mira, compadre, mira por acá, salió algo acá al lado, pero no toqué porque me arde más que la chucha. Compadre, tengo que esperar para saber, pues. Ya, pero suave entonces. Ay, pero no sé bruto, güey. No, eso no es. Eso es un poroto de grasa. Ya, negro, vamos a cambiar. ¡Arriba la mano! Ya, vaya nomás. Anoche te voy a dar. Mi otro. ¡Hola! ¿Cómo están todos?
Tranquilo, mi amor. Mira, si no quieres, no lo hagas. Igual hay una rica torta esperándote en casa, una de moca. Y no deberías perdértela. No, tengo que hacerlo igual. Disculpen mi ordinarieza. No se me olvidó presentar a mi hermosa, preciosa, coanimadora Judith. Date una vuelta, querida. Ay, Nerón, muchas gracias. Tú también estás estupendo, igual que todos estos caballeros que me están mirando acá. Guachito, hijito, rico. Lo desapruebo, no me digas esas cosas que me pongo celoso. Ay, Nerón, me encanta cuando te pones así. ¿Quieres que nos demos un piquito? Ay, bajito haciendo bueno. Ay, es que mejor no, es que me va a llegar después en la casa, porque mi señora se puede enojar. ¿Ah? Bueno, pero ahora les quiero presentar a un hombre estupendo. El gerente de desarrollo sustentable de la minera Heinrich Reindler, Eladio Cuadra. ¿Para quién pido un gran aplauso? Escuché unas pifias por allá, unas pifias. Tonto weón. El tirano me están diciendo. ¡Oregano! Lo tengo plenamente identificado. Ya. Quiero decirle a todos que esta fiesta es traída por minera Heinrich Himmler. La minera Heinrich Himmler no está preocupada solamente en la ganancia, en ganar dinero. No. A nuestra minera lo que nos importa es nuestros papis, nuestros mineros, nuestros trabajadores. Que ellos lleguen siempre sanos y salvos a casa. Nuestros trabajadores son, no es así como usted, claro. Nuestros trabajadores son nuestro mayor tesoro. Muy bien. Bueno, gracias. Falta el pelo, ¿no? Así que por eso quiero dedicar esta fiesta a nuestros trabajadores, a nuestros papis, para que todos la disfruten, ¿ya? Gracias.